Kishchile Jesús re. La indipe, likyal utlikyua. Ma ani nashikrik in lityukabe, kuinkata sa inkaba. Kuinekenau ku lai, tenawak kiru lintyukwa. Ut chalen anakwan, nekenau chikru, ut erilomru. La Felipe Kishchire. Kakwa, kutsikuli lityukwabe, utakokla kacho. Kishchile Jesús re. Akhunshik ni oksaikyang a Felipe. Matokmahina kanauku, lish ilokku, ril ru lityukwabe. Kaput naknakatyelat, ut chiku lityukwabe. Mainkana kapap naklain kwankin rikin lityukwabe, ut lityukwabe kwankwikin. Ebli atin lininkyere, moko inhunesta kwip nakninkye. Alityukwabe likwankwikin, aan linabanon pre likahe. Pa baumak naklain kwankin rikin lityukwabe, ut lityukwabe kwankwikin. Kwinka, pa baumak sash kabae lishninkal ru imbanu. Relik chikyal ninkye ere. Ani na pa bankwe, anak kwe tishbanu lishninkal banuhom linin banu lain. Ut kashal ninkep chik chiroe bain tishbanu. Panak shikwe rikin lityukwabe, ut chishkunil lite tsama sainkaba, lain tin banon kre. Ratin likakwa,